¿A dónde está esa carta? ¡No! Tiene que aparecer él solo, a ver si aparece ahí. Está. ¡Apa! ¿Censurado? ¿Qué pasa? ¿Lo censuraron? No. Hoy no puede haber. Bueno, hoy... Okay. Ah, hola, Willy. Claro. Hola, Willy. Sí. Bienvenidos a, a un nuevo segmento. A un nuevo Sí. Está bien. Muy bien. Bien. Ok. Muy bien. Sí, muy bien. Bueno. Sin decir una Sin palabra. decir una palabra. Bueno, Parece como Bien. mimo, ¿no? Bien. quisiera que alguien me ayude. ¿no? Bueno, vamos. Alguien de que no es nosotros, alguien de nosotros. Sí, sí, nosotros. Bueno, ¿quién quiere ayudar? Florencia. Agustín, te veo pinta de ayudar a vos. Vos No, con chicas tan lindas de un crimen que ayudo. no El sé. mago. Bueno, dale, Willy, vamos. Igualdad de género. acá. Sacar campeones de grano, imposible, Willy. Empezamos ya, dale. Escuchá lo que dice Willy. Ah, bueno, Deberá dale. elegir una carta. Una carta, Sí. dale, Una sí. carta, sí. Yo no la voy a ver. Sí. Bueno, Bien. díganme stop cuando quieran. Ok. Bien. Bueno, ok. Soy rubio, Willy. Teneme paciencia. Dale. Agustín, tenés que decirle stop cuando vos quieras. Bueno, Eso. Ahí está, México es Ahí está. diferente. Muy bien. bien. Está bien que muestre esto por cualquier Sí, duda sí, que sí. surge en las redes. Está mezclando ahora. Está bien, está bien. Vos andás diciendo. Sí, yo te digo, dale. Decir stop. Dale, tranquilo, dale. Stop. Stop. Esa. Esa, sí, esa. Ok. Esa, muy bien. No puede hablar, no puede ver. No puede ver. Claro. Ah, no, Bien, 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 Ya bien. está. Sí. Ok, Ok. No la veo, Willy, muy bien. sí. A ver. Dígame todo. Voy a necesitar que recuerden la carta. Sí, la vamos a recordar. Su carta es roja. No es roja. No es roja. No es roja. Lo sabía. Muy bien. Es una carta. ¿Es una carta alta? Sí, podría decirse que sí. Sí. Aquí sabe todo, y sí, es mago. Bueno, nombre en voz alta, su carta. Agustín. Bueno, 10 de pique. 10 de pique. 10 de pique. Sí. ¿Por ¿Sabés por qué no puedo hablar? Contanos. No sé, no sabemos por qué. Porque tengo una carta en la boca. Ah. A ver. ¿A dónde está esa carta? No. Ay, no te puedo creer. No te puedo creer. ¡No! Willy, ídolo. Bien. No hay farro. Muy bien. Como si te había cinta en la boca. Estar sin respirar por 4 minutos. Casi. Es más, pará. Por las dudas, no sé si. A ver, pará. Por las dudas. Bueno. Bueno. Lalo. Sí, Lalo, sí. ¿Qué pasa? Seguime en Instagram. ¿Cómo no lo seguís todavía, Lalo? Seguilo, Lalo, seguilo. Sigue pelotando ahí. Bueno, excelente. Medio pila. ¿Ya está o tiene un plus? ¿Ya está? ¿Terminamos con esto? Hay un plus, hay un No plus. saben lo que tengo para presentar el martes que viene. Uno de los dispositivos más asombrosos que tengo en mi poder y creo que gracias a esto me va a llevar a Las Vegas, a la NASA. Miren, solamente se lo voy a adelantar, Se lo voy a adelantar. Qué miedo. Es ni más ni menos que el casco detector de mentiras. Es un gran dispositivo muy bueno. que tiene luz roja, luz verde, amarilla, tiene una antena satelital, diría, de ondas electromagnéticas transversal Sí. de rayos ultravioletas. Realmente no sé para qué sirve, pero cuando lo prendo me agarra absolutamente todos los canales de televisión. Bien, bien, ¿Para Willy. cómo lo vas a Y lo voy a usar? presentar acá el martes que viene porque es, te diría, el programa más visto de todo el interior del país. De eso no tengo duda. Muy bien. Genial. Muy bien. Dijo la verdad. Dijo la No verdad. tengo duda que con este casco voy a pasar a la historia, en la volver en la NASA o en Las Vegas seguramente también.
Bueno, se va a presentar sin duda el martes que viene. Sin duda el martes. Dale, Meta. Gracias. Listo, Willy, muchas gracias. Fantástico lo tuyo, ¿eh? Muchas gracias por llegar al final de este video. No te olvides de suscribirte, darle like, compartir el video y activar las notificaciones, la campanita que está al lado del botón de suscribirse, que se viene mucho contenido de humor y mucha, pero mucha magia. Gracias a todos y nos vemos pronto.